Bi Îranê re bê, bi her rejîmê re hemberî Tevgera Azadiyê QDP'ê vî şerî dewam dike. Îro banga me ji gelê me ji Başûr re. Gelê me yê Başûr hev gelekî welatparêz e, hem xwedî çand û seqafet û mêjîkî vekirî ye. Gerekî li wir gelê me, tevgerên demokratîk, ehzabên pêşketî ê di Başûrê Kurdistanê de xeta xwe rast bikin, xwe lev bidine hev û xwe saz bikin û hemberî qirêjiya QDP'ê îro derkevin. QDP haziriya ji bo Şingalê dike. QDP dilkû bûyî wexta DAIŞ derbasî Şingalê bû û gelê me yê Şingalê rû bi rû ma hemberî kuştinê û qîrkirinê û talankirinê. وعلى امتداد جغرافية روجآفا ندين ونستنكر وبأشد العبارات قسوة خيانة البرزاني التاريخية ووقوفهم إلى جانب تركيا ضد نضال شعبنا المشروع، كما نناشد جميع القوى الكردستانية في العالم للتحريك السريع لوقوف مهازل أردوغان وخيانة أعوانه من عائلة برزاني بحق شعبنا الذي يعيش أزمة حقيقية بداخله من جميع النواحي، وهو أصبح أقرب للهاوية من أي مرحلة سابقة. نناشد أحرار تركيا وديمقراطيتها للوقوف في وجه أردوغان وبناء تركيا من جديد لتكون لكل شعوبها وثقافتها، ولا يسرون أدنى شك بأن مصير الخيانة ستكون كمصير أسيادها في مزبلة التاريخ. شهيد نامرد! برخودان والبر پیروزه، برخودان و پیروز به الهمبر تکوشینه، الهمبر از دولتا فاشیست و ترکی، الهمبر قدپه والخيانة كو إيرو الهمبر تكوشينا ما الهمبر قليلا ما كو دستك ددن دولة تركي. گای کوردستانê bilind bû, mezin bû, wek gura berê xwedana çiyayê Kurdistanê bi pîlanên qirêj, bi dest û alîkariya HDP. بس em dibêjin van kesa ku herin fikir û felsefa Serok Apo bixwînin. Ku hîn fikir û felsefa Serok Apo bixwînin bikeve dilê we de, bikeve mejiyê we de. Hûnê tu bû daîm berxwedanê bikin, fedakariyê bikin. Tolhildan Revan, navê paşnav Nesrîn Temer, navê dayikê Ayşe, navê bav Mihemed Şerîf, cû dîroka ji dayikbûnê Tirbespî 1982, dîroka tevlîbûnê Qendîl 1999, cû dîrokên şehadetê Xilfan heştê heyvê 2021, car dîv navê we tevayî, navên hemî malbatên şehîda, bi navên hemû rêhevalên şehîd. Ji malbata şehîd Tolhildan re em dibêjin bila serê we sax bê, serê gelê me tevayî sax bê, serê rêberê netewî, rêber Apo bila sax bê, şehîd namirin. Hajî bila malbat kirin ki û werkin.